Example a chu numei rape case hihen lang, tin le, kei bang chun mi khat chu ka rape hihen lang, khat nu chu anop lou a le chun rape case tia organization khun anei pelut thei ahi na. Hiche channel hin ve jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nilhah pha, jingkah pha, sun pha. Tunia kahin seinom chu ahile, amasa, U Seipu toh, Seipu Lhanghal toh, Q&A kahin bol chungchang uva chu neokhat, thu kahin seinom in na. Kipatna patna achaina chan neina vetpeh dingin kahung tauve, ti chu. U Seipu toh hin kakihouto uvin. Hitobang a hi Q&A khatvei bol hite kati le ama jong hin, henge, akhoh poi, atin. Question chu kahin post an tan le, question chu tamtah ahoi mo ti diam. Tua question a jao ho chi tobang chu tamtah um in na, chu chu. Tamtah um chu, U Seipu koma hin kasei in na. U Seipu, hitobang thil thu phalou tamtah um e, ahilou le, hitobang hi ibol ding chu nom nasah hinam ti vai kasei in na. Hile ama hin, akhoh dia mipi entertainment purpose hi chu me, chi chu, ipi tia mo sei chop chop le kichai, ahilou le, ipi tia, entertainment type a ibol le nom hi chu me. Hitia kihouna jong, i serious behseh a, ahilou le, i nuina um behseh lou a le nom lou ahi, i seilhah put put le nom jing ahi, atin na. Tin le ama hi, ami hina mong mong a jong, ipi ti ham, im neilou na, mi lungthim, alungthim a um um seidoh jing ho chi tobang kho hi in, im jong anei kha pon na ama hin. Chi jeh a hin, chi chu video chu kahin bol tauvin ahile, kahin post le, ita chu comment chu hoimo thei mama jing in na khat khat chun, itobang pasal ham ahilou le kahin ngaisan nong kichai tai, khat khat chun, phone number nin pe ding ham, phone number in pen hitobang hi, atia, ahilou le, a question dong pa toh, a question doh pa toh, a question bol ho toh, ti ho tobang jong ahin sei in. Khat khat chun hitobang a chu ipi tia numei naopang chunga, kisa hi a le, organization khat kom kom a, khat pen pen kom a pelut ding ahi ti ho jong aum in na. So tobang jong chu um in. Hiche va kasei nom hi a le, keini chun entertainment purpose bouseh a chu kahin bol hon ahin na. Umdan khat chu, ipi tia nuipi thei talk show ho jong khu ana ve leu chun, kei bouseh kahi pon na, kaloi le pai YouTuber dang dang ho jong khu ana ve leu chun, amaho jong khun, hitobang ho hi nungah ijat vei tah nalup khom kha tam, ahilou le sex nabol khom kha ta, sex nabol kha tam ti ho jong hi aum in, chu tobang jong khu akidong jiuvin. Hiche akidoh, tin le asei dan ho jong khu, ipi tia nuina lang pang ngen a ho sei hin na, kei first time jong kahi deh pon, hitobang ho hi. Tin le, i vet vet na le, thil hi, ipi tia, eimi te mong mong hi na, mi seikhelna themcha khat bouseh hi akimu thei jin na, mi 99 chu dih ta jong le, 1% bouseh chu aset jong le, hiche va chu mi kivet beh ji hi na. So tobang hi, eiho nampi sunga jong mi in thil khat ahin bol a le chun, mi entertain na ding nangho gelna jeh a na, question jong chu ken jong doh da jong leng, ahilou le, ahoi hoi ja chu dong jong leng na. Video chu kabol doh tho tho hon ding ni jong le, nangho gelna jeh a chu. Example a chu comment a jong khu, khita khu question ho tamtah tah hung um jeh a. Hichu khat khat jong idoh kha lou va le chun, ibola kei question nadoh lou ham ti hi pai le chu na. Jeh a chu U Seipun jong asei chu entertainment a bol ding hin tin le, question khat hi ki answer lou hen lang hen le, mi khat jong itia hung lunghang thei ahilou le, kei a nabol poi ahin ti thei ti gelna jeh a jong chu kahin bol hon ahi na. Chu chu video chu phatah a kavet na le, asetna khatcha kamu pon na kei vang chun. Loi le pai kah a hita ga ki interact na mai mai a chu imacha setna jong kamu pon. Tin le organization khut a ipelut ho, go ho jong na. Ipi jeh a nei pehlut got u ham na. Hiche jong chu het nom aum in na. Ajeh chu imacha jong kasei khel hon pon, imacha jong kabol khel hon pon. Example a chu numei rape case hihen lang, tin le, kei bang chun mi khat chu ka rape hihen lang, khat nu chu anop lou a le chun rape case tia organization khun a nei pehlut thei hihen na. Ahivanga sex ti tin le, tia, numei le pasal kinopto a kibol kiti hi. Akhat nu anop jeh a chu akhat pan jong ava kibol thei na, hiche chu itia case kanei kha hon ham na, ti ho jong hi, gel khamset na hi. Hiche hin, adih tho nai, nangho comment jong chu. Tobang hi, tobang hi nan tin. Ahivanga chu question ho chu hoitah tah hin bol uvin lang tin le question chu itia phatchomna thei ding, ahilou le khantouna thei ding hin dong leu chun. Keinin jong khantouna thei a chu video chu kan bol hon ding ahi. Ahivanga chu tohtet tu toh tobang ahilou le anopna dinga nan doh u hi ti jong chu kihe chu. Hiche a chu aman jong an answer ngam ahi in na. Tin le U Seipu hi, mi phatah jong ahi in, tin le mi kithopi thei tah, tin le mi kithopi jing jing, tin le mi phatah jong ahi in. Asetna khat, hiche chu ana bol ta jong le, abol abol lou chu kahe pon nai jong le, ana bol ta jong le, hiche a chu mi kivet be lou ding hi. Ajeh chu rape case jong ahi pon, ahilou le mi ada sa sa abol got jong ahi pon na, hiche langa chu. Hiche a chu tobang hi clarification tobang kan pe ahi in, keini chun entertainment purpose chu abou kan ni khat u ahi in, hiche a chu, asetna lang behseh in kagel hon pon, jachatna di jong aum pon na. Alunghang ho chunga jong ngaidam kan thum hihen lang, tobang chu keini chun entertainment purpose a kan bol hon ahi in, nana gel khel lou diu tin le, comment hoilou tah tah hin pe ho chunga jong kakipah thotho, ajeh chu nanghon comment hoilou tah tah chung pe hih leu chun, keinin kabol khelna hon jong chu, ahilou le ahoimona hon jong chu kana hetdoh lou diu ahi in na, hiche a chu, kipa thu kan sei hihen lang, achaina dingin. Hichan chu kan sei thei hihen lang. Hitobang question ho hi, Q&A ho hi, ahoi hoi, ahilou le apha pha, ki answer hinte, ahilou le answer hin eiti uva le chun, question hi ahoi hoi chan in bol ji diuvin kan tem hihen lang na. Question hoimo tah tah bol a answer ding hoi a hoi ki expect ti chu na. Ahilou le, en mi ipi tia kithopi khalou, min ei kithopi ding nom a nom jing ti tobang khat ahi in. Hiche a chun, ahoi hoi in bol ji tauvin lang, ahoi tia chu, question ahoi a keihon kan bol hoi jou lou uva le chun, hiche phat le chun, nanop nop dan nei ho jong leu chun khoh kasa poi, ti chu kan sei hin tin. Achaina dingin, organization ho khut a ipeh ding ahi, ti ho kampau jong hi, man din hoi kasa pon, ajeh chu, tohkhel bolkhel a kinei pon, tin le thil past life a thil um, tua Q&A a thil kisei jouse chu past life a hinkho chesa a thil kisei ahi in na. Hijeh chun case ahilou le imacha akinei kha lou jeh chun, organization patna ding jong aum pon. Hiche chu, clarify tobang a kan sei hin tin, kasei khel, kabol khel ho, ngaidam jong kan thum ahi.